Дьокуускайга туос ураһа туруга бу туһунан Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр республика бастыҥ маастардар түмсэн ырыттылар. Тэрээһин Арчы туосчуттар кулууптан үлэтин уопутугар олоҕуран ыытылынна. Сиһилии Екатерина Амосова. Арчы туосчуттар түмсүүлэрин үлэтин уу харахтарынан көрө аатааттан алтуонча уус харахтаах уран илиилээх маастар муһунна. Кырдьык да 11 сыл иһигэр Бээрий нэһилиэгин туосчуттара айбыттара-туппуттара үгүс. Арчылар үлэлэрин бэл Францияҕа тиийэ биһирээбиттэрэ. Кэрэхсэбиллээҕэ манна туоһунан тигэллэрин таһынан дьахталлар нэһилиэк олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Нэһилиэк дьахталлара хайдах курдук кытталларын, хайдах курдук нэһилиэк барыта өрө туран барытыгар кыттарын мин ону көрдөрөр соруктаах сыаллаах этим бастакыта биирэ. Ону көрдөрдүм. Үс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх Бээрийэ нэһилиэгэр билигин ыал ийэлэрэ, эдэр кыргыттар иллэҥсийдилэр эрэ иннэ сүүтүк үрдүгэр түһэллэр. Ол аата сылтан сыл саҥаттан саҥа кэрэ оҥоһук кэккэлиир. Истэнэр иһиттэн этэ бастаан, онтон улахан баайа истэнэр иһиккэ маллаах иһит буоллун диэн эбээлэрбит инньэ диэн сүбэлээтилэр, маллаах иһит диэн ааттааммын тикпитим. Иллэрээ сылтан арчылары сэргэ атын маастардар түбүктээх уустук үлэҕэ ылсан тураллар. Ол Мандар Уус көҕүлээһининэн Дьокуускайга Моҕол туос ураһаны оҥоруу буолар. Ити үйэлэргэ хаалар кэрэ тутууну хайдах тигэн таһаарары бу сырыыга иистэнньэннэр анаан-минээн илдьиритэн кэпсэттилэр. Бу оҥорор үлэбит тирэхтэннэ, дьон сүрэҕэр-быарыгар өйүгэр-санаатыгар киирдэ. Онон дьэ улахан үлэбит биһиэнэ оннун булуо диэн бүк эрэмньилээх биһиги тарҕаһан эрэбит. Бу улахан ситиһиибит буолар. Ол аата бу биһиги сахалар материальнай уонна народнай искусствобыт бу бүгүҥҥү кэмҥэ чыпчаалыгар сылдьар. Икки күн иһигэр кэлбит дьон Арчы кулууп үлэтин билистэ. Илиилэринэн тутан-хабан, туоһунан тигии үөрүйэҕэр үөрэннэ. Хахы киһитэ буоларым быһыытынан отто дьэ отой туох бэйэҥ онну тутан-хабан үөрэниэххин баара. Үчүгэй онон астынныбыт аҕай. Истиҥ иһирэх көрсүһүү түмүгэр биир санаа, биир толкуй үөскээтэ. Моҕол туос ураһаны тигиигэ өссө төгүл сүбэни, дьоҕуру холбуохха диэн. Онтон туоһунан тигиини тарҕатыыга сотору кэминэн саҥа кинигэ күн сирин көрүөҕэ. Бу туос тутуу чыпчаала туос ураһа диэн Мандар Уус биир кэрэхсэбиллээх үлэтэ буолуоҕа. Екатерина Мосова, Екатерина Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай.